Batal TV betul kan? Halo, horas. Kecilkan mic, bro. Horas. Tangkas paboa ma tu ahu dahasian. Asa huboto mangganti ho. Atik adong manggoda ho. Di tingki an, di na dao, tangkas paboa ma tu ahu dahasian. Asa huboto mangganti ho. Molo masih hol ho tu ahu. Hatop ma bulan disi do ahu. Pasombu sihol ni roham. Dahasian. Pasombu sihol ni rohami. Atik adong manggoda ho. Di tingki an, di na dao, tangkas paboa ma tu ahu dahasian. Asa huboto mangganti ho. Asa huboto mangganti ho. Ya, selamat sore semua yang bergabung di live-nya si Ganteng Parjetor ya. Tolong dulu jangan ada yang like marah ya. Saya tidak minta donasi, saya tidak minta subscribe-subscribe, hanya minta like jempol aja ya. Tulukin min sama aku love-love. Biar kuhutur guys. Ya, biar kuhutur. Ya, semoga kita sehat-sehat semuanya. Terima kasih. Hutur guys. Sahali beti na ingkon do targoda, dua hali beti ingkon do jatuh cinta, tolu hali beti gabe targila-gila. Molo dung sahat marsijalangan-jalangan, ingkon mangihut tu dia pe au laho. Daga, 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 hutur, guys. Gabe didok ma gelar ni si Raja Cinta, molo martandangan nunga sude mananda, sipata tolu hallenci di sada huta, tu so hea na tolu i gabe marbada. Ise na songon au, sude do mandok au, si Raja Cinta do i do gelarhu. Ise na songon au, sude do mandok au, si Raja Ganteng do i do gelarhu. Daga, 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 daga. Sahali berarti na ingkon do tergoda, dua hali berarti ingkon do jatuh cinta, tolu hali berarti gabe tergila-gila. Soal biasa do di au na songon i. Tung songon dia pe ganteng ni rupana, ingkon mangunduk na so jadi manjua. Molo dung sahat marsijalangan-jalangan, ingkon mangihut tu dia pe au laho. Daga, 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 daga. Gabe didok ma gelar ni si Raja Cinta, molo martandangan nunga sude mananda, sipata tolu hallenci di sada huta, tung so hea na tolu i gabe marbada. Ise na songon au, sude do mandok au, si Raja Cinta do i do gelarhu. Ise na songon au, sude do mandok au, si Raja Jetor do i do gelarhu. Unang, unang gahe te baen ito. Unang, unang gerget te baen ito. Sotung, sotung las muruk au annon. Sotung, sotung tarhatur au annon. Hona ma bunga ni ate-ateku ito. Unang, unang gahe te baen ito. Unang, unang gerget te baen ito. Sotung, sotung las muruk au annon. Sotung, sotung tarhatur au annon. Hona ma bunga ni ate-ateku ito. Hutur, guys. Margabus ke olo aku do, holan laho mangariri ito ale ito. Alani holongku, alani cintaku, tu ho hasian. Mardalan di na golap au, marsuluhon salikot au, holan laho mandapothon ho ito da hasian. Holan laho manjalahi ho ito da na lagu. Losa sangkap tai ale ito, holan tu ho tu dalan na tiur. Losa sangkap tai ale ito, holan tu ho tu mual na tio, tung so sabur be ho do i mangelului ngolu i. Ingkon ripe sonang ma ho hundul di jala sada i. Daga, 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 daga. Ito hasian. Hutur, guys. Jangan dengarkan cerita burung. Jangan pusingkan si gejang di ladang. Daga, daga, daga. Yang penting antar aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antar aku dan kau sama-sama saling percaya. Biarkan saja badai menghadang, perahu cinta takkan bergoyang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Biarkan saja badai menghadang, perahu cinta takkan bergoyang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Hutur, guys. Cinta di dalam hatiku. sama-sama saling percaya. Cinta di dalam hatiku hanyalah milikku seorang. Karena di relung hatiku bernyanyi hanya untukmu. Walaupun bumi terbelah, ku akan tetap setia. Karena di relung jantungku yang ada hanya margamu. Bujur guys, tangan Citangis. Bingung au dua hale. Taratak tak tak. Bingung au, ndang adong pilihanku. Nai janan ganteng, nai jonok pe ganteng. Hadua si sama-sama ganteng. Bagi dua hape holongku. Hadua si mangharap rohku. Nai janan bujur, nai jonok pe bujur. Hadua si sama-sama bujur. Molo hutandangi nai janan, nai jonok do marah. Molo hutandangi nai jonok, nai janan cemburu. Molo hutadingkan sada, mangahatur rugi. Molo hutadingkan dua si, au tambah rugi. Bingung, bingung au. Betul, guys. Bolo ma bolo, bolo da. Taratak tak tak. Bolo ma bolo, bolo da. Ai nunga sega au ito sega di roha. Ai nunga teleng au ito teleng sambola. Bolo, bolo. Bolo ma bolo, bolo da. Taratak tak tak. Bolo ma bolo, bolo da. Ai nunga sega au ito sega di roha. Ai nunga teleng au ito teleng sambola. Bolo, bolo. Untuk guys. Ai molo muli ho ito tu pengusaha. Tapi diri beda ito ikut merara. Ai so hea dialap ho ika urata. Paling partoru ma ito dana ni urang. Ai molo muli ho ito tu na gogos. Tapi diri beda ito ikut magogos. Ai so hea dialap ho da ika robus. Paling partimbo ma ito dana sibungkus. Bolo ma bolo, bolo da. Taratak tak tak. Bolo ma bolo, bolo da. Ai nunga sega au ito sega di roha. Ai nunga teleng au ito teleng sambola. Bolo, bolo. Ya. Lobi rakku merek kamu molo marjoget i. Oke dah. Ya, share guys, agar sahabat kita terhibur ya. 362 orang ya guys penontonnya ya, share guys. Hudur, hudur, tarak, tak, tak, mau main daking bos. Adong do request, request na. Molo marjoget hamu bereng. Ada request enggak? Terima kasih love-love-nya sama jempolnya ya guys. Mantap Namburu. Oke, terima kasih yang sudah hadir. Aku ada aci martiga-tiga son. Aci marjualan. So saya labak mi tulang. Tangan aci martiga-tiga. Ya, 420 udah naik penontonnya ya guys. Oke, terima kasih. Tung i asu. be ito di borngin i. Hupasahat holongki tu ho ito. Ala pos do rohangki di janjimi. Pos roham boru Siahaan. Molo dung dijalo lamaranki, sautangku do ho. Main ni dainang, boru ni raja nami. Ndang ganjang be hupingkiri hasian mangkaholongi ho. Salpu ari dohot bulan hasian. Hupatangkas janjimi na ujung i. Tarsonggot au ito di alusmi. Jalo modal tu amanta. Aso modal tu tarpasupasu. Ai na rimpu ho do na mura-mura angka janda di taman mini on. Oh, godang nai angka anak muda marlamuan i tu au. Asa diboto ho. Tabo ma ho da, enak ma ho. Hansit ni rohangki dibahen ho. Sai ma i sude. Bontar iluilu mauliate. Jadi ikononku Pulo Batam on. Jala mamboan tihas au ito, balos di holongki. Nunga so jadi mulak au tuson, jala tona holongku ma tu pinomparhu. Ndang jadi dalananna haduan kota na balaum on. Ai na rimpu ho do na mura-mura angka janda di taman mini on. Oh, godang nai marlamuan i tu au da. Asa diboto ho. Dia unang macam-macam ho da. Salpu ari dohot bulan abang sayang. Hupatangkas janjimi na ujung i. Tarsonggot au ito di alusmi. Jalo modal tu amanta. Aso modal tu tarpasupasu. Ai na rimpu ho do na mura-mura angka anak boru di Pulo Batam on. Oh, godang nai angka anak boru marlamuan i tu au da. Asa diboto ho dohot angka boru na mora. Hansit ni rohangki dibahen ho. Sai ma i sude. Bontar iluilu mauliate. Jadi ikononku Pulo Batam on. Jala mamboan tihas au ito, balos di holongki. Nunga so jadi mulak au tuson, jala tona holongku ma tu pinomparhu. Ndang jadi dalananna haduan kota na balaum on. Ndang jadi dalananna haduan jabu na hubuka on. Oke. Ya, 521 orang penonton ya, guys. Saga, sudah rame ya, sudah rame. Terima kasih, guys, ya. Semoga kita sehat-sehat. Biar terhibur aja kita di rumah ya, guys. Gak enak bangku ini, Wak. Kayak mana? Nggak ada bangku lagi situ, Wak. Tapi tempat live. sadia? Acik do da inong. Ya. Ada request di atas tadi ya. Tadi lo 500. Nggak ada tisu dia. Haji jala dang olo do da inong ngolu ni anakhon di parjalangan on. Uda do sude na satolap di gogongki, nasibhu do inang ingkon sisongon on. Sugari na adong di damang i, ndang songon on sitaonon ni anakhonmon. Ndang husolsoli ho amang, ndang husolsoli ho inang. Bagianki do da inang, bagian labuhi. Pos ma rohami ale inang na hubilaku, ai ndang na lupa au tu ho da inongku. Tangiang ni na baen na laho mandongani au, asa horas jala jumpang na jinalaha da inongku. Ganjang ma umurmi jala hipas ma ho inang, tangiangkon au di parjalangan on. Sugari na adong di damang i, ndang songon on sitaonon ni damoruon. Ndang husolsoli ho amang, ndang husolsoli ho inang. Bagianki do da inang, bagian labuhi. Pos ma rohami ale inang na hubilaku, ai ndang na lupa au tu ho da inongku. Tangiang ni na baen na laho mandongani au, asa horas jala jumpang na jinalaha da inongku. Ganjang ma umurmi jala hipas ma ho inang, tangiangkon au di parjalangan on. Ganjang ma umurmi jala hipas ma ho amang, tangiangkon au di parjalangan on. Ya, oke. Ada marjoget, pengen marjoget kali dia ya. Nga marupa na tokki pangan asa marjoget au te. I do marjoget da. Kok huhutur do nasa naek panontoki muse te. Hape nangkin nga 570 puang. Salah. pribadi. Laho mangkolipi hapotoson i. Tani Michael do ho di siak Pataran i. Laho mamingkiri hansit ni sitaonon i. Punya siapa itu, Geri? Geri, itu punya siapa? Dung i masih bajujung i. Molo disungkun sude na donganmi. Nunga boha tanganmu na di rato i. I do mambahen maraburan ilumi. Toho do i di angka tadi donganmi. Ingkon tobosonku do marsideban i. Inang pangidomu, pos ma roham, ndang na lupa au tu ho. Dainangku, huingot do inang, i ma hata ni patik palimaon i. Dainangku, alai songon i dope hutongos parsideban i. Manjagari dope inang ndang ngolungki. Sai tangiangkon au inang dapotan pansarian i. Unang be sai tumatangis ho inang. Ada tadi apa itu, Ger, itu situ? Kenapa jatuh itu, Ger? Punya siapa itu? Punya si April? Iya. Oh iya, ya. Pamorup anu tokki, Bang, sian 580 gabe 457. Itu dia 100 lobi naik. Ah. Mutur sudah, guys. Ha. Itu lagi yang panas-panas, kalau nggak nasi panas taruh di kain. Betul, guys. Apa ini? Marasonang Simatupang, tondi-tondingku do ho. Mam Felicia, tondi-tondingku do ho. Oke ya, siap. Tarjaha au ate. Ya, tarjaha au ate. Oke. Habis on baru tahutur muse ate. Ha, sanai bartok ya. Emang asal mangandungi laguku. Pintor moro do bartokku. Au do bawana parjolo diida ho di portibi on. boru hasian tondi-tondingku. Ho do boru hasian panggoaranku. Unang mandele ho boru hasian. Na satolap ni gogongku. Hubahen do pasonangkon ho. Ho do boru panggoaranki. Jala ho na laho manjujung goarki. Ala sasada ho dilehon Tuhan i tu damang dainang on. Unang mandele ho marnida donganmi. Ho do artangku di ngolungki. Unang hubege ho tangis. Na satolap ni gogongki hubahen do. Unang hubege ho marsak. Maniak ateatengki na dao i. Tondi-tondingku do ho, hagogoonku do ho. Boru hasianku. Sai dapot ho ma haduan na boi mangkaholongi ho songon na hubahen tu ho. Adon. Biar orang saya cerita, Bang. Mantap, Kak. Terima kasih. Ger, nggak ada lagi tisu itu, Ger. Geri. Minta lu, Ger, dua biji lagi. Ferdinand Sitompul lah do. Joujou goarhu namboru gogo hian. Ferdinand Sitompul. Horas. Ferdinand Sitompul. Ogu jou be gogo hian goarmu da, bos. Oke. Hutur, guys. Ah, bae mor panotok pi, Bang. Mirip si Tibis Tambunan, berena dao. Apa bere si Lesa Bunga dao. Ah, Jeffrey Simanjuntak, horas ibotongku. Magdalena Sinaga, horas. Ompung Baja Boru, horas boruku. Ena tiniti sanggarito, na mambahen huruhuruan da. Jolo sidukun marga, asa binoto ito, partuturan da. Da dukun marga ma au ito, da marga aha do hamuna da. Ito parsalendang na rara, da boru aha, boru aha do hamuna da. Molo na mardiboto do, ndang sala masikat ulingan da. Molo na marpariban da, da lehona, lehona da marnapuran da. Tutur, guys. Boha rohamu au ito, na jumpang au. Otop, otop. Iya, Wak, iya, Wak. Sidukun ma marga, sidukun ma marga, ito boru aha do hamuna da. Sidukun ma marga, sidukun ma marga, ito boru aha do hamuna da. Putra Saro, horas pariban. Siwa komen da. Tahutur do manang na mangandungi. Erna mangkuturu bereng jolma sude. Izin share. Oke, terima kasih, Jack Kalang. Terima kasih agar sahabat kita terhibur ya. Mantap Eda, ndang marjetor Eda. Bah. Lagi dok baru marjetor iba. Hampir 3 bulan ndang marjetor, guys, si tau. Si tau ndang marjetor ada banget 3 bulan doang. Terima kasih namboru, mamaku boru Siahaan Hinalang. Asing. Terima kasih namboru, mamaku boru Siahaan Hinalang. Atok dan temau. Ah, ya dak. Aku mau teh. Ya, ada juga request tadi di atas, terbaca teh. Di atas tadi ada, saya baca ya, nyanyi. Nunga lam rap on simalolongku. Nunga lam jonok ari-ariku. Di hatuaonhon do hamu sude. Hundul sasada au di huta on. Oh, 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 oh. Oh, hamu sude, ianakhonku. Ise do hamu na olo loja. Laho parosehon au, pature-ture au. Andorang so marujung ngolungkon. Sulangan mangan nama au, jala ingkon sulangan minum. Siparidion nama au, jala ingkon togu-toguon. Atik boha marujung ngolungkon, tu ise ma padutup matangkon. Ya, ini hasil request tadi di atas, terbaca teh. Oh, hamu sude, ianakhonku. Ise do hamu na olo loja. Laho parosehon au, pature-ture au. Andorang so marujung ngolu. Jangan telepon dulu aku, Bos. Aku ada info ini masuk. Jangan telepon aku, Bos. Lagi live aku, Bos. Sulangan mangan nama au, jala ingkon sulangan minum. Siparidion nama au, jala ingkon togu-toguon. Atik boha marujung ngolungkon, tu ise ma padutup matangkon. Atik boha marujung ngolungkon, tu ise ma padutup matangkon. Ini ada ketuaku ini lagi nelpon. Unang jo telepon au, Bos. Ya, jahit ya. Aku lagi live ya, Bos ya. Memang kalau live aku si Buti ini terus gaor kali si Buti ini. Kukung. Nga gaor si Buti be. Asal live au, es. Abang Buti ente jo live au. Live boru sian Buti, ya. Lagi live boru sian, ya. Waktu ade pergi ke Siborongborong, datang hujan yang amat deraslah. Terkejut ade terheran-heran, karena ade belum pernah ke sana. Untung datang namboru Siahaan, martarombo kami di jalan. Diajaknya aku ke rumah dia, makan daging buku dengan sayur kol. Sayur kol, sayur kol, makan daging buku pakai sayur kol. Waktu ade pergi ke Siborongborong, datang hujan yang amat deraslah. Terkejut ade terheran-heran, karena ade belum pernah ke sana. Untung datang namboru parjetor, martarombo kami di jalan. Diajaknya aku ke rumah dia, makan daging buku pakai sayur kol. Sayur kol, sayur kol, makan daging buku pakai sayur kol. Sayur kol, sayur kol, makan daging anjing pakai. Oke, nga lam moru partokki, nga baras mo obul probat. Marjoget lagi, na las arak mo marjoget tong do bapa. Si Soho. Baen jo lagungki bos, Anak Parjalang na so dapotan tumpal. Oh. Ya, Napuran Sangkababa ya. I do kan? Napuran Sangkababa do kan? Komen jo si. Baen jo lagungki bos, Anak Parjalang na so dapotan tumpal. Oke, siap. Ente jo paisat da, guys. Nga 10 lagu kan? 10 lagu, guys. Bagi dulu. Apa itu si Britus itu do, Geri? Kan si Britus itu masuk di Liban. Ijo masuk di Liban ijo, Geri. Oh, si Britus ijo. Coba gak suara nah. Oh, lo, bujo Geri. Sagalas. Si Britus do masuk di Liban i. Gas terus, jangan kasih kendor. Siap, 86. Bujo si Britus ijo Geri do. Masuk di Liban i sasakir. Iya, itu di motor, Bang. Itu punya kakak. Ente jo inu si Britus on da, guys. Lo si Lapi tong manonton ki. Lalu sama mangkurjeki. Ente jo da. Adil Siregar. Bahen jolo laguna Lae, Lae. Ndang hutorus be. Asa didokkon Lae, ndang hutorus be, becei. Nga baru operasi plastik on nangkin nga sa Singapura. Nga Lae itu muse lagi ya. Ndang hujabe. Ente jo inu si Britus da Lae da. Do sudah Libanon. Rock, rock kapo. Horas tante, na manuhon au boru Siahaan. Oke, Joshua Sibarani ya. Horas Iban, Joshua Sibarani. Ayo, horas tante, na manuhon au boru Siahaan inna. Kristina Nova, mantap kakak, baen jo lagu Poda na Uli kak, siap 86. Siap 86, ente jo da, nga inu si Britus da, ente jo da, nga inu masuk di Liban. Ah, Pak Lempers. Hah? Iya. Oh, lagu Batak terbaru. Lawan tok memang asal mangandungi terlarang tok malas au. Iya, ndang stabil panonton, ndang koton, bagak do, bagak do sinyalhu, guys. Olo do alani sinyal. Ndang dohot be au, siang dope. Marlungun-lungun. Kan na request dei, guys. Na request dei. Halo, familiku, Freddy Sibagariang. Alani lagungki do i do. Memang hudur i do kan, ingkon i hudur tong. Molo mangandungi ingkon turun panontonku. Hudur ma te, guys. Yes, masuk dia si Wak Anu. Masuk dia nonton, asik. Toke, toke lombu masuk bangsa Siantar. Masuk dia nonton ya. Ah, lagi nonton. Horas namboru, salam kenal, Kak. Salam kenal juga. Tahu tuh saya lihat ya, guys. Asa nang saya manotoki. Share, guys, agar sahabat kita terhibur ya, guys. Siang itu, siang juga. Uli dulu. Uli dulu. Boru adong kan? Siang itu. Oh, olo do, olo do mangagosi borakku. Minum do suat ni liba nomba. Do si Britus on. Siang itu inna. Oh, siang itokku juga. Siang itokku ya. Uli dulu. Gabe sudah tahu. Aha so aha nunga marjadi. Dia so dia nga ro manimbas. Saka babara be didok, bek ho tu au. Sapor manipi marhamlet dohot ho. Anggo di rupa au do na ganteng. Dohot di gaya au do na gila. Hami ro ma pangalaho, ganup ari holan marlagu. Sapor manipi marhamlet dohot ho. Hei, boru Tiras. Ndang holan rupa na hubulus sian ho. Hei, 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 boru Tiras. Pangalaho ma tau hasian. Molo di ulaon, baen papaulun, alai marlagu, marparura babi. Binogian tu gareja, gareja pe tutup, ia tu kafe, lobi-lobi burung hantu. Ia tu lampu, lobi-lobi kupu-kupu malam. Aha so aha nunga marjadi. Dia so dia nga ro manimbas. Saka babara be didok, dohot bek ho tu au. Sapor manipi marhamlet dohot ho. Oke, kan tor nai do manotoki, olo manggoyang au, paras dulu sada muse. Kok hudur do ya, si Raja Hudur kan. Si Raja Hudur, si Raja Ganteng, si Raja Setor. Si Raja Tangis. Asal modang manonton on. Si Sihol sahat martua bukan main, kasihan lah generasi penerus Manurung, na manonton do nangkin i sonda. Manonton nangkin i sonda terbaca. Si Sihol sahat martua bukan main, kasihan lah generasi penerus Manurung. Aduh, Bos. Selamat menonton ya. Marjoget i familiku. Manonton nangkin, tarjaha au nangkin i si. Au goar ni bossu. Ya, goarna si Sihol sahat martua bukan main generasi, si Sihol sahat martua bukan main, kasihan lah generasi penerus Manurung, marga Manurung da. Manonton nangkin i si Alingan kabur. Ada tadi lagu Poda na Uli ya. Poda na Uli ya? Iya, oke deh, siap. Iya, ma. Anakhonku sinuan tunas, tangkuk ni kusuk-kusukki. Bege jo amang hatahon huhut pahusorhu, sor di roham hata na uli situtu, ndang simemehononku tu ho amang. Sipodahononku asa adong bohalmu di ho anakhonku. Burjuhon ma anakhonku, o tondingku na marsikola i amang. Asa jumpang muda amang angka na tinar sita di roham. Ai so adong silehononku hau manang arta parsayang. Holan marsikola na boi tarbahen au di ho anakhonku. On do amang siingotonmu, poda na uli sian au inangmon. Pangarohonna di nangkemi amang. Dos ma i holi-holingki. Ho do tu dadi balian i. Dos ma i cinta di pangarohonmi. Harotasna sinuratmi amang. Dos ma i huli-hulingku anak hasianku. Harotasna sinuratmi amang. Dos ma i huli-hulingku anak hasianku. Ya, Jenny Silitonga, oke, salam. Terima kasih ya. Mau naik kakakku. Pakai kios laho tu bondar ni pudi-pudi jo tante. Melpa Siregar, laho tu bondar ni pudi ni lapo i. Malange-lange tu dol jo bondar i. Ong dai na kan. Molo mopo. Ya, akan saya nyanyikan lagu andalan saya ya. Alam moro pada tokki bang, tinggal 372. Ya, ini lagu andalan saya ya. Misalnya atas si ganteng parsetor. Hupatolhas langkangki Sahat au tu duri i di jabu ni dongan, padusa teang i, paima dapot pangomoan. Panumpang modom au, huhut manumpang mangan. Ai anggo ila do tahe so tarhatahon. Marbulan-bulan au disi manjambu pengangguran. Dilangko tuak i ma au hundul huhut marangan-angan. Ditaon do male jala sapot-sapot pamangan. Ala so adong jumpang au parkarejoan. Dilereng dongan i mengkel sonang so hariboan. Binodut di juri mamereng dongan dalobian. Mardingot langkatki na sai tongtong di pengangguran. Boha bahenon songon i ma jo bagian. Di simpang jambu ma hubaen sada kenangan. Di simpang proyek kilometer 22 i. Atik boha boi au mamora haduan. Ndang lupa au tu laponi ma mona i. Ya, kisah nyata saya di simpang jambu ya, simpang proyek kilometer 22, Duri. Tami kok kamu mamora si ganteng proyektor da guys. Molo mamora ingkon mulak do au tu simpang jambu. Terima kasih buat kakanda Mamona, boru Rumapea, yang sudah menerima saya di rumahnya ya. Manumpang modom do au di jabu kakanda. Terima kasih buat Pak Devi. Terima kasih buat Dahang Doli, Alex Simbolon, Parlapo Tuak. Terima kasih buat Namorai, Rinto Sitorus, Toke Sawit ya. Terima kasih supportnya buat si ganteng proyektor. Sahat au tu duri i di jabu ni dongan, padusa teang i paima dapot pangomoan. Manumpang modom au huhut manumpang mangan. Ai anggo ila do tahe so tarhatahon. Marbulan-bulan au di simpang jambu pengangguran. Dilangko tuak i ma au hundul huhut marangan-angan. Ditaon do male jala sapot-sapot pamangan. Ala so adong mandokkon au mandodos. Dinereng Namorai mengkel sonang so hariboan. Binodut di juri mamereng dongan dalobian. Mardingot langkatki na sai tongtong di pengangguran. Boha bahenon songon i ma jo bagian. Di simpang jambu ma hubaen sada kenangan. Di simpang proyek kilometer 22 i. Atik boha boi au mamora bona i. Atik boha boi au mamora haduan. Ndang lupa au tu laponi mamona i. Oke, terima kasih semuanya guys yang sudah setia nonton live-nya si Kenteng Parjetor ya. Karena udah 1 jam live-nya ya, annon disekat admin amat ya. Nanti kita malam minggu kita sambung lagi molo songon live streaming ya. Oke, terima kasih semuanya yang lagu request yang belum si Kenteng Parjetor nyanyikan, nanti live berikutnya akan saya nyanyikan pasti ya. Oke, terima kasih semuanya. Semoga kita sehat selalu ya. Horas, horas, horas. Lah, kok nggak bisa kumatikan, Ger? Apanya ditunduk ini? Kok nggak bisa, Ger? Hah? Kok nggak bisa ku, panas sekali dia ya? Kok nggak bisa selesai? Coba tekan selesai.